2022 жылы өткізілетін Пекин Олимпиясына қарсымын. Қытайдың 2022 Пекин қысқы спорт ойындар жиналысын өткізуіне қарсымын. Мен 2022 жылы Пекинде болатын қысқы олимпиада жарысының өтуіне түбегейлі қарсымын. 2022 жылы Пекин олимпиадасына қарсымын. Мен Бердіғұлов Марат Айтжанұлы, Талдықорған қаласының тұрғынымын. 2022 жылы Қытайда олимпиада өтуіне түбегейлі қарсымын. Өтпесін ондай олимпиада Қытайда. Мен 2022 жылғы Пекин олимпиадасына қарсымын. Мен 2022 жылғы Пекин қысқы олимпиадасын өткізуіне қарсымын. Бейжіңде өтетін Қытай олимпиадасына қарсымын. 2022 жылғы Пекин олимпиада жарысын өткізуіне қарсымын. Мен 2022 жылы өткел жатқан Қытайдағы қыстық олимпиадаға қарсымын. Мен Тұржымабай Қуаныш Пекиндегі 2022 олимпиадасына қарсымын. Мен 2022 Пекин олимпиадасына қарсымын. Мен Тұрсынғазы Сейітханұлы Талдықорғаннан. Мен 2022 Қытайда өтетін Пекин олимпиадасына қарсымын.